Poranek przywita nas z dużą ilością słońca i niskimi wartościami na termometrach. Zanotujemy od 2 stopni w Koszalinie do 7 stopni we Wrocławiu, Poznaniu i w Bydgoszczy. Wiatr będzie miejscami porywisty, duża ilość słońca, szczególnie na Lubelszczyźnie i na Podlasiu. W drugiej części dnia temperatura wzrośnie do 17 stopni w stolicy, najchłodniej w Koszalinie, tam do 8 stopni w cieniu. W przeważającej części kraju spodziewamy się niewielkich opadów deszczu, bez opadów okolice Lublina i Białegostoku. Na barometrach niskie wartości 1008 hektopaskali. Wiatr miejscami będzie porywisty, w porywach osiągnie prędkość maksymalnie do 50 km na godzinę. Jakość powietrza przeważnie na poziomie dobrym. Najwięcej zanieczyszczeń w powietrzu zanotujemy w Poznaniu. Najczystsze powietrze dla mieszkańców Białegostoku.